Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Enes Batur'un yaptığı kafa şeyinin sesini göstereceğim. Bunun için YouTube'a Punch Sound Effect yazacaksınız. Sonra buna gireceksiniz. Bu muydu? Birincisi? Aynen buydu. Şuna alttaki şu dolandırın açıklama kısmına arkadaşlar, şu dolandırın yanında gördüğünüz şeyi indireceksiniz. Ben indirdim. Hemen çıkayım. Gördüğünüz arkadaşlar şurada. Müziklerim kısmında. Burada olması lazımdı. Burada arkadaşlar. Bunun hayır baba yok. Bu değil. Burada müzikler. Doğru konuşlarında. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi indirmişim. Sonra bir video çekeceksiniz. Power Director'a gireceksiniz. Bunu Play Store'dan indirebilirsiniz. Diyelim. Ne project diyorum. Ok diyelim. Play Store'da indirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan müziklerim Dovland diyelim. Şurada gördüğünüz gibi Punch Effect var. Şurada yani zaten kaç saniye sürüyor? 200 saniye sürüyor arkadaşlar. Onu uzatabilirsiniz siz. Ay, evet. Sonra arkadaşlar şuraya gideceksiniz. Videolarınızı mesela çektiğiniz bir video olsa şuraya giriyorsunuz. Videonun başında kafa sesi geliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, orada kafanızı şey yaparsanız orada ses geliyor. Daha çok bunun gibi bilgi videoları gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.